iVola i Jemesa, wase 1. Koi au ko Jemesa, na italatala ni Kalou kei na Turaga ko Jisu Karisito, sa loloma yani vei ira na yavusa e 12 era sa dau veiseyaki. Oi kemudou na wekaqu, dou nanuma me ka ni reki sara, ni dou sa lutu ki na ka e vuqa sa dau veivakatovolei. Ni dou sa kila sa vakatubura na dauvosota na vakatovolei ni nomudou vakabauta. Ia me tini vinaka na cakacaka ni dauvosota, mo dou vinaka taucoko sara kina, me kakua na ka e yali. Ia kevaka sa lailai na vuku vua e dua vei kemudou, me kerea vua na Kalou. O koya sa solia vakalevu ki vei ira kece ga na tamata, a sa sega ni dau veivakadirideini, ka na solia ga vua. Ia me kerekere ena vakabauta, me kakua ni vakatitiqa. Ko koya sa vakatitiqa, sa vaka na ua ni waitui, sa cagina ena cagi ka veitubuyaki. Ia me kakua ni nanuma na tamata koya ni na rawata e dua na ka mai vua na Turaga. Na tamata lomalomarua sa yamekemeke ena nona ivalavala kece ga. Ia me reki na tamata dravudravua ena nona laveti cake, kei koya e vutuniyau ena nona malumalumu mai. Ni na takali ga ko koya me vaka na senico. Ni sa cabe cake na siga kei na cagi katakata, ka sa vakaraqosataka sara na co, a sa mira na sena, a sa seavu na kena rairai vinaka. Ena malai yani vaka kina na tamata vutuniyau ena nona ivalavala. Sa kalougata na tamata sa vosota ni sa vakatovolei. Io, ni sa vakatovolei oti, ena rawata na isala ni bula o koya sa yalataka na Turaga ki vei ira sa lomani koya. Ni sa dau veretaki e dua, me kakua ni kaya, sa dau veretaki au na Kalou. Ni sa sega ni dau veretaki rawa na Kalou ki na ka ca, a sa sega ni dau veretaka e dua na tamata ko koya. Ia sa dau veretaki na tamata yadua, ni sa vecei koya na nona garogaro ca ka bacani koya. Ni sa qai kunekune na garogaro ca, sa vakasucuma kina na ivalavala ca. A sa oti na ivalavala ca, sa qai vakasucuma na mate. Dou kakua ni cala, oi kemudou na wekaqu lomani. Sa lako mai cake na isolisoli vinaka kece ga kei na isolisoli kece ga e yaga sara. A sa lako sobu mai vua na Tama ni rarama, a sa sega vua na veivukiyaki se yaloyalo ni veigoleyaki. Sa vakatuburi keda ko koya ena nona lewa ga ena vosa ni dina, meda vaka na isevu ni veika sa bulia ko koya. O koya oqo, oi kemudou na wekaqu lomani, mo dou kusarawa yadua me vakarorogo, mo dou berabera ga ni vosa, mo dou berabera ni cudru. Ni sa sega ni vakatubura na ka e dodonu vua na Kalou na cudru ni tamata. O koya oqo mo dou qai biuta tani na dukadukali kei na ka ca e uasivi tu, ka vakabauta ena yalomalua na vosa sa tei ena lomamudou, koya sa vakabula rawa na yalomudou. Ia dou muria na vosa, ka kakua ni rogoca wale ga, ka vakaisini kemudou kina vakai kemudou. Ia kevaka e dua sa rogoca wale ga na vosa, ka sega ni muria, sa tautauvata kei na tamata sa laki ilova na mata ni yagona ena iloilo, ni sa laki ilovi koya, a sa qai lako tani yani, a sa guilecava vakasauri se sa vakaivei na ivalavala ni yagona. Ia ko koya sa vakaraica matua na vunau vinaka sara, na vunau ni veisereki, ka tudei kina, sa sega ni dau rogoca ka guilecava, ia sa kitaka tale ga na cakacaka, ena kalougata kina ko koya oqo ena nona cakacaka. Kevaka e dua vei kemudou sa nanuma sa lotu, ia ka sega ni tarova na yamena, a sa dau vakaisina tale ga na yalona, sa ka wale ga na nona lotu na tamata oqo. Na lotu savasava ka sega ni cala e mata ni Kalou ko Tamada sa vakaoqo, me sa dau raici ira na luveniyali kei ira na yada, ni ra sa rarawa, me qarauni koya tale ga, me kakua ni tauvi koya na duka ni ka vakavuravura. Wase 2. Oi kemudou na wekaqu, dou kakua ni taura vata na digitaki ira na tamata, kei na vakabauti Jisu Karisito, na noda Turaga sa vakarokorokotaki. Ia kevaka sa curu ki na nomudou valenilotu e dua na tamata sa vakamama koula, ka vakaisulu ena isulu vakaiukuuku, a sa curu tale ga kina na tamata dravudravua ena isulu ca, ia dou sa vakarokorokotaki koya sa vakaisulu ena isulu vakaiukuuku, ka kaya vua, mo tiko ena yasana vinaka oqo. Ia dou sa kaya vua na tamata dravudravua, mo mani tu yani ki kea, se mai tiko e ruku ni tutu ni yavaqu. Dou sa qai sega li ni ia na veidigidigi, ka sa yaco kina mo dou dau lewa ena vakasama ca? Dou rogoca, oi kemudou na wekaqu lomani. Sa sega beka ni digitaki ira na Kalou era sa dravudravua ena ka vakavuravura me ra vutuniyau ena vakabauta, me ra taukena tale ga na matanitu sa yalataka ko koya vei ira era sa lomani koya? Ia dou sa beca na tamata dravudravua. Era sa sega beka ni vakasaurarataki kemudou ko ira na vutuniyau, ka yarataki kemudou ki na vale ni veilewai? Era sa sega beka ni vosavakacacataka na yaca vakarokoroko dou sa vakatokai kina? Kevaka dou sa muria sara na vunau vakaturaga me vaka na iVola Tabu, mo lomana na kai nomu me vakataki iko, dou na qai caka vinaka. Ia kevaka dou sa digitaki ira na tamata, dou sa qai valavala ca, ka sa beitaka vei kemudou na vunau na ivalavala ca. Ia ko koya ena muria na vunau taucoko, ka sa cala ga ena tikina e dua bau ga, sa beitaki me vaka sa talaidredre ki na vunau kece ga. Ni sa i koya ga sa kaya, kakua ni dau yalewa. Sa kaya tale ga, kakua ni laba. Ia kevaka ko sa sega ni dau yalewa, ia ko sa laba ga, ko sa qai talaidredre ki na vunau. Dou vosa vaka kina, ka ivalavala vaka kina, me vakataki ira era na lewai, me vaka na vunau ni veisereki. Ni na lewai ka sega ni lomani, ko koya sa sega ni ia na loloma. Ia na dauloloma sa rawa na veilewai. Ena yaga vakacava, oi kemudou na wekaqu, kevaka sa kaya e dua ni sa tu vua na vakabauta, kevaka sa sega vua na cakacaka? Ena vakabulai koya beka na vakabauta? Ia kevaka sa dua na veiwekani, se yalewa, se tagane, sa sega na nona isulu, ka sega na kena ena veisiga, ia ka dua vei kemudou sa kaya vei ira, dou lako ena vakacegu, dou tatalai ka vakamamautaki, ia dou sa sega ni solia na veika e yaga ki na yagodra, a cava na betena? Sa vaka tale ga kina na vakabauta, kevaka sa sega ni tu vata kei na cakacaka, sa mate ga, ni sa tu duadua ga. Ia ena kaya beka e dua, sa tu ga vei iko na vakabauta, sa tu ga vei au na cakacaka. Mo vakatakila mai vei au na nomu vakabauta, ni sa sega ga na nomu cakacaka. Ia kau na vakatakila vei iko na noqu vakabauta ena noqu cakacaka. O sa via kila beka, o iko na tamata sesewa, ni sa mate ga na vakabauta, ni sa sega na cakacaka? E sega beka ni vakadonui ko Eparama na tamada ena vuku ni cakacaka, ni sa vakacabora na luvena ko Aisake e dela ni tabocabo ni soro? O sa raica beka ni sa veivuke na vakabauta kei na nona cakacaka, a sa taucoko sara mai na vakabauta ena vuku ni cakacaka? A sa vakayacori kina na iVola Tabu, o koya sa kaya, sa vakabauta na Kalou ko Eparama, a sa wili vua me ivalavala dodonu, a sa vakatokai me weka ni Kalou. Ia dou sa qai raica ni sa vakadonui na tamata ena vuku ni cakacaka, a sa sega ga ena vuku ni vakabauta duadua ga. Sa vaka tale ga kina ko Reapi na yalewa ka dautagane, sa sega li ni vakadonui ena vuku ni cakacaka, ni sa vakacegui rau na italaki, ka vakatala yani ena sala tani? Me vaka sa mate na yago ni sa takali na yalo, sa mate vaka kina na vakabauta ni sa takali na cakacaka. Wase 3. Oi kemudou na wekaqu, me kakua ni lewe vuqa vei kemudou me ivakavuvuli, ni dou sa kila eda na cudruvi vakalevu kina. Ni da sa cala kece ga ena ka e vuqa. Kevaka sa sega ni cala e dua ena vosa, sa tamata uasivi sara ko koya, a sa rawarawa vua me tarova na yagona taucoko. Raica, kevaka eda sa vakaciqira na kedra itarovi na ose ki na gusudra, me ra talairawarawa kina vei keda, eda sa qai saumaka na yagodra taucoko. Raica tale ga na waqa, ni sa ka levu vakaidina. A sa savu kalia ena cagi kaukauwa, ia sa saumaki ga ena uli lailai sara, ki na yasana e vinakata ko koya sa taura na uli. Sa vaka tale ga kina na yameda, ni sa tikida lailai ga, a sa vosa vakaviavialevu. Raica, sa vakacaudreva na buka levu na bukawaqa lailai. Ia sa bukawaqa na yameda, a ka taucoko ni ca. Sa vaka kina na yameda ena veitiki ni yagoda taucoko. A sa vakacaudreva na ivalavala kece ga ni yagoda. A sa vakacaudreva oqori ko eli. Ni sa vakamanoataki na manumanu kece ga e yavaiva, kei na manumanu vakatabana, kei na ka sa qasi, kei na ka ni waitui. A sa vakamanoataki ira tu ko ira na tamata. Ia ka sa sega na tamata sa vakamanoataka rawa na yame. A ka ca sa sega ni tarovi rawa. Sa sinai ena ka gaga e dau veivakamatei. Eda sa vakavinavinaka kina vua na Turaga ko Tamada. Eda sa rukaki ira tale ga kina na tamata era sa buli me tautauvata kei na Kalou. Sa vu mai na gusu e dua bau ga na vakavinavinaka kei na veirukaki. Oi kemudou na wekaqu, e sega ni dodonu me vaka kina na veika oqo. E dua beka na mata ni wai sa vakadavea mai na matana e dua bau ga na wai dranu kei na wai gaga tale ga? Oi kemudou na wekaqu, sa dua beka na lolo sa vuataka rawa na olive? Se dua li na vaini na lolo? Sa vaka kina, sa sega e dua na mata ni wai me tovure mai kina na waitui kei na wai dranu tale ga. O cei vei kemudou sa vuku ka yalomatua, me vakatakila na ivalavala vinaka na nona cakacaka ena vuku sa yalomalua. Ia kevaka sa tu e na lomamudou na dauvuvu e gaga kei na dauveiba, dou kakua ni vakalevulevui kemudou, se lasutaka na ivakavuvuli dina. A vuku vaka koya sa sega ni lako sobu mai cake, sa vakavuravura ga, sa vakayalomakawa, sa vakatevoro. Io, kevaka sa tu na vuvu kei na veiba, sa tu kina na veisei kei na cakacaka kece ga e ca. Ia na vuku mai cake sa savasava mada, e muri sa dau ia na veivakacegui, sa yalomalua, sa vakamasuti rawarawa, sa sinai e na loloma kei na vua vinaka, sa sega ni digitaki ira vakatani na tamata, se dauveivakaisini. Ia na vua ni valavala dodonu sa kaburaki vata kei na veivakacegui vei ira era sa ia tiko na veivakacegui. Wase 4. Sa vu mai vei na veiba kei na veivala vei kemudou? Sa sega li ni vuna na nomudou gagadre ca sa veivala e na veitiki ni yagomudou? Dou sa kocokoco, ka sega ni rawata. Dou sa ravuravu, ka dau gagadre, ka sega ni taura rawa me nomudou. Dou sa veivala ka veiba, ia dou sa sega ni rawata, ni dou sa sega ni kerekere. Dou sa kerekere ga, ka sega ni rawata, ni dou sa kerekere vakaca, mo dou vakayalia e na nomudou gagadre ca. Oi kemudou na dauyalewa kei na dautagane, dou sa sega beka ni kila, ni sa veicati kei na Kalou na veivinakati kei vuravura? Ia sa veimecaki kei na Kalou ko koya sa via veiwekani kei vuravura. Dou sa vakasama beka ni sa kaya wale ga na iVola Tabu, sa gadreva vakavuvu na yalo sa tiko e lomada? Ia sa solia vakalevu na loloma ko koya. O koya sa kaya kina ko koya, o ira sa viavia levu sa vorati ira na Kalou. Ia sa solia na loloma vei ira era sa yalomalumalumu. O koya mo dou qai vakamalumalumutaki kemudou vua na Kalou. Vorata na tevoro, ena dro tani kina vei kemudou ko koya. Toro voleka yani vua na Kalou, ka na toro voleka mai vei kemudou ko koya. Vakasavasavataka na ligamudou, oi kemudou na lomalomarua. Dou mai rarawa, ka qoqolou, ka tagi, me vuki na nomudou dredre me qoqolou, kei na nomudou marau me mataveveku. Dou vakamalumalumutaki kemudou ena mata ni Turaga, ka na laveti kemudou cake ko koya. Kakua ni dau veikaseti na veiwekani. O koya sa kaseta na wekana, ka lewai koya na wekana, sa kaseta na vunau tale ga, ka sa lewa na vunau. Ia kevaka ko sa lewa na vunau, ko sa qai sega ni muria na vunau, ko sa lewa ga. Sa dua bau ga sa vakatura na vunau, ko koya sa rawata na veivakabulai kei na veivakarusai. O cei o iko mo lewa na tani? Dou lako mai, oi kemudou sa dau kaya, edaidai se na mataka eda na lako ki na koro koya, ka tiko kina ka yabaki dua, ka veivoli kina, ka rawata na iyau. Ia dou sa sega ni kila na ka sa na yaco ena mataka. A cava na nomudou bula? Na kabukabu wale ga ko i kemudou, sa rairai sa vakadede vakalailai ga, a sa qai seavu yani. Ia oqo mo dou kaya, kevaka sa vinaka vua na Turaga, eda na bula, ka kitaka na ka oqo se na ka koya. Ia dou sa qai marau ka dokadokai kemudou. E ca na marau kece ga sa vaka koya. O koya sa ca kina vua sa kila me caka vinaka, ka sega ni kitaka. Wase 5. Dou lako mai, oi kemudou na tamata vutuniyau, dou tagi ka qoqolou ena vuku ni nomudou ka rarawa ena yaco mai. Sa vuca na nomudou iyau, a sa kania na nomudou isulu na sarasara. Sa veveka na nomudou koula kei na siliva, ka na tukuni kemudou na kena veveka, ka na kania na lewemudou me vaka na bukawaqa. Dou sa kubuna vata na iyau me yacova na gauna mai muri sara. Raica, sa tagi na kedra ivoli na tamata daucakacaka. Era sa tamusuka na nomudou veiwere, o koya dou sa bureitaka. Ia sa curu ki na daligana na Turaga ni lewe vuqa na nodra tagi era sa dau tamusuka. Dou a marau tiko ga e vuravura. Dou a dau kana tiko. Dou a dau vakania ena lomamudou ena siga sa ia kina na dauveivakamatei. Dou a lewai koya sa yalododonu, dou a vakamatea. Sa sega ni vorati kemudou ko koya. O koya ga oqo, na veiwekani, mo dou qai vosota, me yaco mada na nona lako mai na Turaga. Raica, na ivakatawa ni were sa waraka na vua ni qele e talei, a sa wawa vakadede, me rawata mada na uca sa liu kei na uca sa muri. Dou wawa tale ga ko i kemudou. Vakataudeitaka na yalomudou, ni sa roro mai na nona lako mai na Turaga. Dou kakua ni dui veikudruvi na veiwekani, de dou cudruvi. Raica, sa tu ena mata ni katuba na turaga ni lewa. Oi kemudou na wekaqu, vakadamurimuri ira na parofita ena nodra vosota na ka rarawa kei na nodra dau vosota. Era a vosa ena yaca ni Turaga. Raica, eda sa dau vakatokai ira era sa vosota me ra kalougata. Dou a rogoca na dauvosota nei Jope. Dou sa raica tale ga ni sa tinia vakaivei na Turaga, ni sa yalovinaka sara na Turaga, ka sa dauloloma. Ia na ka levu sara oqo, oi kemudou na wekaqu, mo dou kakua sara ni bubului, kakua ki lomalagi se ki vuravura, se ki na dua tani na ka. Me io ga na nomudou io, ia me segai ga na segai, de dou cudruvi kina. Kevaka e dua vei kemudou sa vakararawataki, me masu tiko. Kevaka e dua sa marau, me sere. Kevaka e dua vei kemudou sa tauvimate, me kacivi ira na qase ni soqosoqo lewe ni lotu, ia me ra masulaki koya, ka walia ena waiwai ena yaca ni Turaga. Ia na masu ni vakabauta ena vakabulai koya sa tauvimate, ka na vakabulai koya na Turaga. Ia kevaka ka kitaka na ivalavala ca, ena sega ni cudruvi kina. Dou dui veivakatusa na nomudou ivalavala ca, ka veimasulaki, mo dou vakabulai kina. Sa yaga vakalevu na nona masu gumatua na tamata yalododonu. A tamata sa vakataki keda sara ko Ilaija, a sa masu vagumatua sara me kakua ni tau na uca. A sa sega kina ni tau mai na uca e vuravura, a sa oti mada na yabaki tolu kei na vula ono. A sa qai masu tale, a sa tau na uca mai lomalagi, a sa vuataka na vuana na qele. Oi kemudou na veiwekani, kevaka e dua vei kemudou sa lako sese mai na ivakavuvuli dina, a sa vakalesui koya tale mai e dua, me kila ko koya oqo, o koya sa vakalesuya tale na tamata caka cala mai na nona ivalavala e cala kina sa vakabula na yalo mai na mate, a sa buluta tale ga na ivalavala ca e vuqa. Emeni.